C'est bon. Amadou Amaji mo ra. Uzalwangu ishioje bomwana zinafikira za ukikalika ea husaya mwana Uangalizi watukufu wahea wonkade wa daula ya haki Ile-de-France Facebook. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngasina uzoevu wawonana haina mfumo uzoevu kawo siuhenda na uhadisi mada ikawo ngazijofai wa Komoro mada ikawo ngazinjia uharuma zembwana za siasa ikawo zirenge rangu mwezi 2024 ikawo ukadamivu wa voti wa fashe ha Komoro kaujarira namna ya kaya Salim tu le kadami basi mais j'entends très mal. Nourdine, tu le kadami mais j'entends très mal. Tu entends bien ma fille? Oui. Ouais, ma fille, moi je n'entends pas. C'est bien. Donc c'est moi, c'est moi. Endelea Salim, endelea. Abigeye leo mjeni wa ukayasi wana nazi informanti na leo ngarwana nao ye leo yahoa leo mfumtsana yabo ngabo fasiri ye mana yokaya leo rionane na sikarionana hamade hilmu waona dokaramba unu mpango mahususu haukaya ariele wa ukaya abasa si uzabanadi ye dunia kaiti ya hade dunia ya kaya ranzia maha mwahashiwe na generation na mengo minane ha mengo fukare kao watu wakaudo tuweza kaujiri harmo dunia baada miezi miwili miraru wando pase Jeune Afrique wando waone kare bandu wajiri ngo fulani Somali hau Yugoslavia abasa ngarielo ukaya hene zijura harmo dunia watu pia ngwazirambu wao abenge ye nane nize bwana zilu harmo dunia pia ngabo namna ukaze bwana hizo wandu waonde namna ya uzitanganya bazima wili waesediana harmo bali ya bwana abenge ye kabati mdulu harmo dunia leo ya tujua yokaya hawenda haraka uharumwaye inti ya Mali ikawo mongoni mwao harmo inti ya Cote d'Ivoire na Comore na tizinji ikawo ngo haruma wana na bwana za dictature inti ya Mali ile jeshi la Mali iwasu daraje kawo lende la ingari ye population ya Mali wanati wa Mali ili wameukaya kaina ukiri ye mwananti ya vojwa no wandu walio haruma ye daula abenge ye umrongo wo utoshea wa wandu walio haruma dunia kamili yabo wandu pia ngwadu na uzifikiri abenge ye kapsu darka iwale rono kaya leo rionane rihadisi banu ripare wandu ikawo wo nyuwa wana hini wakati nga leo ngamona ka Mahafidh Ibrahim Ngevanu ngamona ka Omar Mirali Ngevanu ngarjuka na mwanyasi kawo yenge harumwa itsi ya Mali wai ili mwode ukaya basi karti harumwa namna ya ukayawo wa Komori wana na wamba shaino de dunia kamili ngamasulo Mali kawo ngujore ngafungwa harumwa mpango unu ili yambe izo ya yenshi harumwa itsi ya Mali ngabo anyasi kawo wa hunu wa Komora hunu Faransa wajo urenga funfu banu tana hamasi mwanyasi Barwan kawo ye ancien militaire wa Faransa mjanga funfu banu yani namna ya ukaya rede na utafiti mbavi ye zajiru harmo inti ya Mali rirenkwa ditsombavi ye zilu harmo inti ya hatu rione ye banu hamadelu wambao ufanya kudeta Mali hau banu le jeshi la Mali lisihi namna ukaliele ukaya banu ngabo nti ngabo wanati kaungwa daiyo namna ya uyenshi abenge tozali kayemle ni mwesamlio banu Mahafidh Ibrahim ngamtweda na huzisa juriste de formation mrua kaudunga ze siasa ranzinga sina mahaminji lijue yewewe yezajirimali ngozi nikufasiri hindini
yezajiri mali ngozi tengelezwa na henrini neze mbwana za huwa komorikao wo ubaongo wanao kaya ye siasa wamivu iliyo haruma ye siya komor ke jaladi ikaye ye namna Mafid Ibrahim. Assalamu alaikum. Marhaba mwanama Salim. Na ushukuria waja huu mahundaye fursa yinu ya ukamri hudhuru shibanu hambaka malada iljeri re kwa zito husuza nogweka ozi jiri harimwa yensi ni nanyasi ya Mali. Haizo hamana mna wahamba mimi tijohanza handani nirengeshwa bashinu ni fereshe ye population ya Mali. Habo ikao mada wadungi ya bwana ya utaha wa wane na yezi ya kimvu ikao ndo ya kaharmwensi hao ze siku wajana wahondana na ushinzi ngato subutirambe wahondana na ushinzi jabo lazima irengeshwa bashinu ri wa fereshe na wabushiria bahati njema na uba Mwenyezi Mungu ike wa hawando ike leo wa badiliro ndenge wajawshwa bashinu tena ni boshere ni felicite wajao ni fereshe le jeshi la Mali kale jeshi lionesa udhamana lionesa esprit ya kidhamana banu le jeshi hena jeshi toka yonsi la hena nsi ilongilo yabo ili li define ili liwanie ze faida za e population donc mzani le jeshi la Mali lionesa udhamana ikao wopuzi za madhamana wenji leo kwa subuti urenga wakati wala dhimu ze dhamana za hao ingeleo le jeshi la Mali lionesa udhamana nanda ikao wa subuti wa renga za dhamana za hao haujibu ya mahutajio ya heye population ya Mali ikao wazubu monziani juma hu tsaha yezi ya peu ikao ndo harmensi hao irohe donc yabo lazima wafereshe za wahunda lazima wabushiri bahati njema wajau rishia izo comité national pour le salut public wahamba et déclaration hao déclaration ikao yo pardon mwana kabisa ionesa espoir ionesa bahati abunga romba Mwenyezi Mungu ezenongo wazamba wazistehi waziendese ili bakaye inu rambamba bukaya msanganyiho wa hele jeshi na population zenongo zosine zimkinishanihe hanamna ya kweli coup d'état hauti coup d'état mimi ntuhamba kainu coup d'état pour moi inuti coup d'état amdani le jeshi lishia mahoza shaidumio shahe population ya Mali wajibu izonde za ladhimu yonde hazi hao yonde dhamana hao donc izoringomba wabasa ndazimra hamba doka le comité pour ya national pour le salut public inu wastehi et déclaration ka waifanya ikao kabati mru utuona ka yonde harmayenzi ya ladhimu wastehizo hamba ili haubadzima ne population ya Shimali watenziani za taratibu za ukawa jue wende harma namna ukawa nike yazi ya maraia holiho votes zorewa no wa Mali namna kikawaida waje rais kaungu jukubaliwa no wa Mali hawansipia donc hautimizi handani ndo fresh wa Mali na nile jeshi la Mali hakadwa bilindo omba Mwenyezi Mungu wa Mali leo hawando na omba Mwenyezi Mungu izo le comité de salut public wahamba ikezi ndongo za kweli wajuzi transiani na omba Mwenyezi Mungu yokaya waparihani mwishiliza nojoka wa msinadi baina ya ile jeshi na population ili za objectif za hamba nano kama ni harama namna ukaba baundire taratibu ya enzi inikiwa ma civil au haraka zijozifanyishie donc yonde mbabi njoha njeza banu hamutaswar handani Omar Mirali historien mruambwana au haroma ye daula ya haki ngofikiri ukaya wewe yinu namna ya ufereshea ye wanansi wa Mali yinu namna ya wanidu kaya na zihunre wa Komor kangwa jibana oba ngo wanao na dictature na ranzia sana mwaha wa kamili huendelea yengo firuka kweli sta wanawe ndio ambao kaya zote si bombeyo baila kudeta wengo firuka yode namna ya dimo ndio waelewe ye za Jeremali leo. Assalamu alaikum. Mwenyezi jele kenga mnishili yao mananga amushilioni nai ambesa mademo na mshohangu la dame de fer amaden kamu mpara ya amba yabo jokile ke telefoni sa ileme almuradi isajili Mali leo mimi handano padu hangu ulamsomo
ngamjokuja harumwandongo zinji naziona harumwandongo zinji nazishia wakawa mimi hutanzi wa hangu harumwe zendongo zijiro harumwe le bara la Afrika amjusubutina mbeka ya haruma ino epoka nambao contemporaine ni dezama za hatu za leo eza jirimali leo ula mwenguni mwa isila mwengoni memisto memi hu ikao iremwa harumwe Afrika bali harumwe dunia siono image ya jiri boulevard de l'indépendance à Bamako inuma gari ya majeshi ya virao dunia mamalien wahima harumwe boulevard yin wanungu na mifumo ngo vanhu wanao na dictature ile akayabo bahiwa ka haklame wakauremea coach ile jeshi la hao la kabiro kanu pala ila imajibu kawo ambese ana Afrika ngarjoshi mutira behama ekayo ya mando yo video yo la ronto kaida image ko isi kawaida ke hatu umruona jeshi wilo like ensemble amadero wazungu kwamba kona ekamu ya hao ionesa valeur ya jeshi ionesa role ya jeshi ka jeshi weti mrubanu ya duwa imaraia hamanyoni ya duwa fuma na zilanga mzisanganyo na message ikawo itola ni military mu Côte d'Ivoire ngasana ntuncha shiban yakawone sakaya armée républicaine wawoti wandu kawo ngwalopeka wadingo ngabinu kwenda weshanga za wandu shawa wandu wakawo ngotiari wa treze damu za hao he daula ya hao donc c'est ngosa chiri malizi just prive amziunganyo ni makalima ya he military woi mu Côte d'Ivoire ya rongonga sana ntuncha shiban yakawonesa faida ya jeshi apeli bokawo ngao no hama yishiliwa mali hokaza chiri mali hindi eza chiri mali ntiku deta kweso tukufu holodeli mimi nono zabati eza chiri mali ntiku deta ukanga twa ukaya emaranya wao wasihuma bareni ngasansi uzinji ngwademanda ukaya dictateur wa hao ibeka ya rohe haruma ezini na kwasomba ya rohe ba hingwa demanda no gozinji amangu amba ukaya ngaratsa hao manyanganya yafe ngaratsa hao egalite ngaratsa hao wakimendele usoni izo no bokangwazi wazamba orangu hadasi emergency wao tido mando wenda mbangarito wao mdo irirengeye zinu jabukawa comité national de salut public wazamba kwa sisi karfusa yezi sisi ngaranzao amani wamba kasi karfusa kuvari wazamba sha emergency wanoka emamalien walemewa wasema mabareni wao warengo wale wakaya sisi azi hatu dokara kumpanye pep wajuha wende wa engaria emandamano ya maraia wende watoa IPK ili wanjie haruma yezi ya kidasturi donc unu msomo huu kwezi watukufu mridungao ya ukaya military mu Afrika wote mrukao ngurumani yezi wote mrukao ngutapilio leposhola hesha wandu wakafanya hazi wakaluayo wakati yakastahiki wana rais weisha badala wewe peuple imtopiha wajiplacer du côté peuple hokaya huo peuple waheche wode mwanadamu lo souverain ya doto wandu donc kari ngabidio le calme na côté tarlizi okay nti kudeta dans le sens où nti kudeta militaire okanuma jeshi onda masauvage wanda watu wa mndu warenga yezi inu namna ya ukaya ele jeshi wa accompagner les aspirations za kaumu ya Mali wa accompagner wa basaidia maana ingeti de jeshi dumki kwa malengo ya hata leo jabuka wakaya kujuzi haukaya ele jeshi kwa jonda waranga sto mana zao kufunga mnasuiti na mbeka ya unumsomo ya ndogo zinje ukaya ya posenti za zentizidwa jina za Afrika na zentika wango harma dictature leona madha maana wanda abo kaundo wande so zentizo na dora mbua ya ukaya emajeshi wa hatu wandisora buhemazo ya ukaya raia mleo wote raia ujukubali ya wakati ule nasi wana Afrika mada sikomo ngamdio kazi si wasili harumenti hatu nezo huenda ngazi do wasili eka imadhamana wale panu watakabari watukiri waelewa ya ukaya banu raia huo de mwenta le kaulula mwiso ukimi sijo pale maranya wakomo wa bunge izibira harume dunia bali izibira harumenti ya Mali sijo pale le jeshi la Komori wadunge izibira harume dunia bali izibira harumenti ya Mali waelewa ya ukaya jeshi roli yahe ukaya hifadhi raia rangu ngia hifadhi dhamana au faida nafsi. Na marhaba menji mwanyasi Omar Mirali historien mzi watu zuki watu kwezi Barwan wemrikao kusibwa harumwa ujeshi yabongari aminiyo kasawa nasi kawo ngarendera na wani ya daula ya haki kitacho kiriva hurjuore mekotsi ikawa mbokaya nsi ifani wa kudeta okaya militaire mrikao yustegi haku ye demokrasia yabo yekaji udwa ya halilie kudeta donc abenge kantarambie raho ronika wandu wadunga ukaya daula ya haki kajo kirjar mon kadewunu rijere me kotsi ngeba fanya kudeta Mali ukaya sisi ngaremao karjuar reme kotsa ndo rema wafanya kudeta shezura mbao ukaya ye mwanyasi Barwan ngono hama ndo mahafidu na Omar ya ukaya vanu ye zajiriba ndo ukaya ima militaire ka uyo haziwe waifanya
wohida wakati waide ukaya ngo uvanu kwa dafe ye wananti shakwati vanu wadafe ndo fulani kwezi manyasi barwan kwezi mzwa barwan wa mrongo kwezi abesezi kwa tungena baadhi ya problem technique na rejei haruma mahafidh ne usiukaya ngo wewe riwono mathalani colonel kati ya kaurongoa basi haba ukaya inu namna ya ulibere ya utohuria ya Afrika ikao havumbua nti mbili kwenda raro havumbua Senegal havumbua Cote d'Ivoire yabodo soka izo mahaleka nguzi juo ibaro juara mbi ukaya ye ntia hatu komori bayo iladhimu iwasulu daraja ukaya wa liberehe ukaya banu ye ntia hatu bayo yirengwa haruma dictature hau inuti kaonge do juwa mbukandu haruma demokrasi shabanu gatsu kwanda sihegiria la hanzari triye rabi shama delize ambishi hao mimi ngamdani tizione sambabi mari hazire jei banu zinnoga ka kaza parom kinani halondo handani harmai Afrika ya hatu bakaujiri no jamanda zimu ya wala dimari zishukurie na utaha majeshi hizo tipi za Afrika wajue amande namna za bishabanu kabanu hazi handani hao ndo kawa wa difai emarania kabla ya job difai faida za nafsi au faida za dhamana fulani. Donc ile jeshi la Mali lione saudhamana tizamba mzinzireje ezapuziza ondikao ndo watendea de madhamana walio haramaza ntiza hatu au ndo walio haramaza mashirika mahu ya daula au ya tuya daula wapuzizwa ni maswa leo le jeshi la Mali lione sa maswa lione saudhamana au kawarengeze dhamana zao wakati waladhimu hakika kwa jalinda babiro wakati mwingi shawazirengo wakati waladhimu waono kwa population ya Mali wazubu monziani wa ujuma ushemeza na bati haki tijao ye madhamana warenge ubamba bati ya mashishoni warenge miwani wakaze mato kwa tuona kwa tushia wao mbaka na rengeza dhamana zatu wazirenge dayori kama ndo zangalia ndo rais ibeka hazamba ambaye ka yekaya ile jeshi ngao ka giladhimu sunzu warenge dhamana ngaba kabati tabu hala wasala sidaji kama yawe hakubali paske ajuoka hatuka mzingara girisha kai hajuoka wala katina rongazi azingara wala donc mfano hunu msomo hunu na ubashie harma Afrika kamil majeshi wa Afrika waelewe kabanu jeshi ne banu ya hifadhi maraya ne kai raia hashemeza hamba ngamkozo na msaidie na himea msaidie donc zinza jirimali zo mbao ndo kazi shinde zibashie haramaza tipia Komor wajau semana nós amba robo salimu vamos ficar tivando para bajiri kudeta Komor hau haramaza zo kayon titide yotine fali ki hatu banu leo izortsahau kaya garjua kwa Komor ngwatabi hao wa population Komor ngatabi hao hamande population Mali mkomor leo katina ruhusa ya George tamka katina ruhusa ya jua ujuba honziani abengu kozo katina ruhusa ya hamba eze fikira zahe yoti haki na nikando zamba ngari wanawe zijirio warengo wafungwa sina wananyasi warengo wafungwa bure ham jorenga mfano he wananyasi Salehi wabaya wananyasi dani hatu yarengo utungo tabishiwa na ubiwa bure na katina yarenda yoti haki yabo kama jeshi wa Komor ngo unaona guhamadizo waonao ka Komor wakati ya Jonza zube honzi na beti jangu torengo wafungwa biwa waregeze kama zao karjamba wafanye kudeta karjamba wawe mndu walizotobia za kiatu dayori renge independence yatu ngarjuao ka irengwa namna kisarabu kabisa kama jisi mndu akoza kwa simndu ulwawa donc wajorenga zidamana zao basi nokaba uwe mndu rezo kartuzi ombea shando ukawa renge zidamana zao nongo hamanda zinu zisimkirie ya Komor ya jue ya taiza kizahe ya Komor ya jue ya mbengukozo kangu kozo iloneza zamana ya juu ya ishilie wa Komor yati renge ubamba hatiyo mashoni yati bae mato shaya ishilie ze mahoza nezikoza za wa Komor ya ziju ya zihunde shawiri donc eza jirimali garango Mwenyezi Mungu nazieneye harimo yansi ya Komor bado harimo yansi ya Afrika pia nane dunia kamili heni dhamana ya renge dhamana zahe wakati ya ladhi mdo wakati ya ladhi matibaki zibiri ranzi hizo ndizo ngombe yao marhaba menji eka zuki watu barwani ngurishilo shamona makati toujours haroha misengena ngena problema za raison abiseye umarba haroha na redele mahafidh Ibrahim dukaya ngariambiao andu wardungao yaukaya vanu yemruwa mwiso rimjuao si hwambiwa ukaya si hwambiwa tarehi
ulisoka Komoro mongo zentikao wafanya kudeta zinji ni mndu wangu sio kafanya kudeta pero azali Asumani abenge si kabati shababi uombeyo wakai kudeta Komoro ngarzambao kati sababu uombeyo wakai kudeta harmoi Afrika na izo riparao ima militari wa marilu ka aba hana warjia harmoi kazerna yodi yorwambia odo kaya kwa na ujua abasa warenge wambi ukaya ngwaende sawe daula ya mali ukayoti di hazia hao wafanye hazia hao abasa ihisa na ndo uka uingale population ukaya yemzewoi na sunzuheba uwaru kwa tsumanza mamengo fukarana mitsanu ya urais hadi yoni mahaja loniyo ikawo yabo harumu ye mali haruma maha tijimaha mingabi wenda kumena mingabi wenda yabo lazima ndo waelewa ukaya wadu kwa tibano ukanga bo wanyasi kawo rihani sambabi ya ukaya yabora hamba ukaya izajirimali iyo namna ukaya wandu watoshewa wangalie wanabokaya ezekudeta ya Afrika yote namna rona kabati shababi wa Afrika kwa sababu yasoma wa Afrika ya jujua ya halilie ezekudeta za tongesa ezitizatu abasa ukaba no walo yabo pia watu wantu akudeta yenadia hao yaboka no abiya zilungi namna hiyo yena ngoboka ikudeta ya musu ya jiri Afrika ya jiri Komori hatu 99 weparo azali Asumani ngarombe ka ekudete kaza yabo shayuramba uruka ya wakati ya mamiliteri wa Komoro na weluka kwa na ujua tena wahimilie dictature kao ngio yabo irwariye ye mwananti ikawende wakati waele okela timo karme wakati mwananti ekote mwananti yo kamba kudeta yo ka wafanye hazi yao na duhambia dictature ile yokaya na msunzuhe mbulo wananti wajue warengenti yao wafanye namne kaonge jodunga ya sharia shiliyo ye Mahafidh Ibrahim ngono namna je holi ho encore une fois et zukatu Afrika reje abasa engorishio mo zukatu barwa ngorishio kwezi ngorishio zukatu barwa ngorishio kwezi Salamu alaikum angarushilia kwezi Alaikum salam garushilia kwezi mwisho samakati yo imagine que affiche kama yao garishia na hizo ya hanyu naam maashia na tam tukasira mimi makaulu ai makaulunga nga hata wewe makaulunga wanga nguhao abasa ya hao yaendelea Mahafidh السؤال الاخر دي tikatu zisukaya rishi ya ukaya namna apeli ifanishiha Senegal ifanya Cote d'Ivoire ila fasiri ukaya kwa tujua ya hapo la yentia hatu au la fasiri ukaya wongo wa ufikirio ye dictature ilo Komoro kaijawasu daraja ukaya yunishiye ye yentikami Banu, bon, voilà, liste que déjà exhaustive au Sahara qui manga donc yabo donc maraia za peuple zilo opprimé harmai dunia kamil wapara wadunge mfano mwema uno rioneza jiri Bielorusi juzi rioneza jiri Mali ngabo ze tambu zifanyi house jiri ho Mali na Guinée watu na Komori kana jua ke karvumba Komori bashke wao kwa jaka wakavumba ziko davumba Komori shakomori wa jaunga rjua kabao maraia wa shikomori kwa tina fursa wa jitekeleza kwa tina fursa wa johamba ezibira na donc iyo ritahao amana mnazamba banu ndukaya le jeshi la Komori kuzamba ndo kifaso Abu Salimu yakawarengeza domana zao kartuta ha kudeta wala karjama garanza kudeta mrafanya kudeta handani musoni banu Komori yopo razali Asumani kartonda kudeta tena ifanyia mwanzi hapo shezo ranzao nduka le jeshi iyo ndo domana hao ilo ndo dito la ukalibirie maraia ndo dito la ukalitunde maraia watsingurana na tambu ndo dito la ukalibirilie raia ya juu atekeleze fikra zake ndo dito la ukalibirilie rihondane na voti zuka za haki jo votiwa kikoli havotiwa na Komoro donc ngatahao le jeshi nirengeza domana zao wakati aladhimu zitinde hata zibiriranzi ikanga bajirino kwa totilizo wa Komoro au wamba katine na wazitunde wazijue ikazi mkina kanolizo warengeza domana zao watibaki hata zibiriranzi ngarjua wa Komoro ngo munziani yanazinga sina mwaha wanusu wa kamili juma ushemeza na hamba kati haki tijawe zijiri harmansi hapo yabo abaha ibaki le jeshi wao warengeza domana zao watuneze ngo zinu wazitunde wazijue kandi namna yinu warengeza domana zao zoni watahao tout simplement na gamjo rengesha bashini wa jautena ni onese ukaya banu
ikawa ze peuple ikaze population zatu zikoza zishemeza zamaga zikozao e dunia ikerati na zinu za organisation ika international ika regional zikera vibao zishie sheikoza shahe population leo wa mali wa shemeza wambaga kozao batije structure regionale hama sede yao hawa international hama ONU wajamba katineno na hiyo yote haki bazongela jamaa namna jeshi la lilio hobavuni mwe population ngela dimo baoze organisation zinu zikae hobavuni mwe ze population zatu zisaidie ze population zatu zinu zishangirie ze population zatu zinu ili zimautajio zao zimkini hanihe shawasi baki usoni mwa wala wandikao wahimi yao hawa na faida nafsi zao sha na wakera ikawa ishia ze population zatu zishemeza lejila hao na liwasuli harimwa makungumanyo yanu lekane makungumanyo ya bavu lekane makungumanyo ya heze daula mafi donc yono na kanzana beka ze communiquer za fanyi wanese de yao ne ONU bal ne Union Européenne za utaha zitabishe ya population madame gastabishe population bango nzora nge sanction contre le Mali yabongo tabishao wanukao wazubu manziani juma ushemeza na habakati jao si haki yabo zinu wanu wafanya leo yabo kwa tusaidia zembana ya population ya Kimali sha kinyume ngondao watie population ya Mali harimo tabu ndiro na le jeshi la rengaza na maana lizambando la ukaya kwa tiabu mbana ya hao ukawa namna kama fanye transition politique joka civile wafanyise vote haraka dans des délais raisonnables namna communiquer yao ya hamba délais raisonnables abo haraka ili wanike emaraia ya donc nsuona zabarindi ni wala nsuona hadiso jema ze communiquer za tola na ze organisation régionale zone internationale zindao harma sasa okazi tie Mali harma zifungo banda abo wa Mali wajuha wambatijao wabasuli harima izo kaondo wa kaanza wakati mlugu wambukaya ebanu wakanda banu yudo wakati mlugu wambukaya ebanu wandu wanu wo kwaono wakati ya wanansi wawo wa tabihao ebanu wakati kawo vote ngazibirao wandu waula wa harma vote wandu wafungo harma vote wananada mwasiho paredi juma wambukaya karitu hanzo wandu ebanu yeze organisme international zinu wo kanda hobi wakati huo yunu timbengo unutsimbayo mato haubenza wo juha abasa ikawala wandu wawe hantu kawdu wawe hantiyo wala wenyitsi wambukaya abahari lemewa ingeoga so parani namroye wakati wakudu wambukaya karija kubad yebanu Afrika yumba ukajibakishe namna yukaya izo wandu waliyo Marekani na Faransa na Union Européenne do tarumu ye siasa ya Afrika. Oui, banu huzamba ndo banu yetabudo kandi yo wakati ze vote zifanyi hawo mathalan harama zatu zinu ngwabe hawo wandu ndaonomba mazahidi ma observateur waje washahidie na mazana ngozo zindao ze rapport zinyi za wandu wao ngazione sawa kazi ngozo kazenda namna ladhi ngozi juwao banu ngozi juwao shamnu katsu juwa za baridi ni wafunyawe matso harama zanu ngozi nushagwa zijuwao wabe hawandu washuhudia ze vote hizo mathalan namna zahenda wahonoka kazi namna ladhi mushawadaza wafunye matso hata ba hazijao mwiso population waju hamba tijao uliokawa waji wasaidie wajimete kote ya population shango wasaidia wala ondikando walo yabo juma huo prime ze population donc hakika karsu elewa ze politiki za makungumanyo yanu jirwa ratsa ndo kawa kiradhi waishilie marahia wahezeti za watu bangu atabihao bangu kozao ikawa shemeza mahoza ya hao ya wasuli harimwa ze organisation zinu wazihunda na shawiri hamba na wahamba ya joka njema ndeka le shawiri lipananiha kabla ya haza ngoza jabira bana banga jomba za ngozi bili wakati taratibu kwa juu wa giant pose wahundi mahadisi baina ya wana wa Mali daone serikali ya Ibrahim Abubakar Keita kwa jasifanya wadaza atazangozi hundu daraja nziro abangwa jombe kwa to communique wambe ngwati yawe Mali harama zifungo tine namna hiyo izajiri komo de namna hiyo ngona ya last do ya kwa juu wanjie wahundi taratibu wahundi mwelewano baina ya serikali ya Zali na opposition kwa tuzifanya kwa tujifanya tuzo bado zinangwa jua wondo handani wa jua za jiri wabe hama observatory waone za jiri kazabira na ladhimu wadaza wafunza mihono wabatse mihono maudu ngabato jiri rongo wajodo to communique wamba jauna jao donc inu ketsi namna njema ladhimu ndo hunde taratibu ya hubese on namna kai makumbanyano washilewa wa hauwe mbabi wa keho bavuni mwe population kaunga zitambishao ngizo opprimer ne madhamana wa hao Nordin Mbaye
vanu yekaya mruha ishi ambavi enamna Mahfidh Ibrahim yakauonesa ndokaya hama ngabo fumashishio wakati ya ukaya wandu wabenzo wafima shishio watishilie uwenye nsi wakati wambo kabanu ngariko zao shao wakati kawo waono hama meseye da zikwa bade ze interesa hao ngazi zila faida zao ngaze nao na utawa wondo hamba ukaya zino zo kazikira yebanu ngarjo hamba ukaya nurdi mbae ngabo yini ambao ushimanga deux poids deux mesures no Afrika husu ze organismes internationaux wakomori watu kufikao do mdunga wo mpango hunu tusana za salama na amani juu yanyu haurengale suala laho hilo hamado ikamni ruhusu ndo kayaba laranzi ha barua ya komunike ikao iroha harma ukande unu leo rikaurenga ukayahin wakati manyanyasi wa shi Afrika ya roharmensi ya Mali ya Jojabanu rijo isoma helu haya shi Faransa ili yaelewe omanyiso zembwana ni furaha ya hatu holiho lo mjikombo wa huwa kazi wa hensi ya Mali mose kamni ruhusu ngamjorenga wakati ni yambe bavi ngeni jibule suala lao hawende uona ukaonde uone so mpango ikawa kayangiyo masilaha ni jibule suala haundendele fanya namna hiyo barua ikaondo kaori yanzi hangiyo harumaye harmo upando wa tuunu ubalia nambari 219 daula ya haki Ile-de-France umparo mkonsi wa he mpaka daula ya haki ya Ile-de-France wajua haruma furaha nkuu homjiuzulu harumaze dhamana ya kanizo Ibrahim Boubacar Keita ikao haladhimishiwa ya rohe haruma yezi hawo yakaya hakawendesa yensi ya hahe nai wakazi wa Mali he namna hiyo wajimli saha namna ya ushinzi wa kihaki mbana ikaundu wazifanyao haruma zenzia za humji wa Bamako nezensa mbali na mbali za hensi ya Mali ngaruombao Mungu umkonsi wa daula ya haki Ile-de-France ngwaombao Mungu ya ukaya wakazi wa Mali washinde wakeudo ya ukaya harumali mabara mbali na mbali ya Afrika wakeudo wa hewa kazi mbali na mbali wa Afrika ya ukawa jikombowe haruma ufujari waezi ulio haruma nusu ya nsi za shi Afrika ufujari waezi kaunga mjuao ha yezi kaunga zirumao hakifami na uhiba yezi umkonsi mparo daula ya haki Ile-de-France ngwatosao sheitendwa shakije shikao shidunga nyisa mahutajio ya huwa kazi wa Mali watinokaya wati damu namna hiyo ngasina nkoya zito ya usubirifu na huangalia nkoya zito jema dhamana ikao sheikao shakije ishi wamba ukangwa rengao dhamana nkuho usoni mwa kazi wa Mali nao wajinika dhamana ya ukaya wa wanao hauhara kifuvanu warengezi hiyo wainike emaraia ukao haluashimanga garjohamba masivil haruma muda ushashi umparo wa daula ya haki Ile-de-France ngwatsahau umlau haraka wa Azali Asumani haruma yezi haukaya ridungu hakuya zito kao tabu zinjua kumurwa yenshiu nizo zahamba nele jeshi la Mali leovu wakao ukomboa yensi ya hao ngizo sawa nezi yenshiu haruma yensi ya komo hesi ya sanziro ikawa ibaliwa ni Azali Asumani ikao ngereje zao dingoni yensi ya hatu Azali Asumani kana ujua yatendeye le taifa la hatu hamwiso umparo mpaka daula ya haki ngwatsahao uwa Komoro naze janibu mbani nambalo wakazi wa Afrika ikaundu wa dhulumi wao harumaze nti zahao wakane nkoya zito jema ya utosa zenongoza jiri Mali ikebao washinde wajiremo nziani watoe mafujari ikao doa habsi zensi zahao ne maranja wao hiyo ne makalima ikao rikari yaones haureje harumale suala laho ikanja kana lidiwaza ukauonesa zetabuzi liyo holiho ndo wandu ikao wao harume makungumanyo mbali na mbali ya dunia ombainrara ikao makatingo wakanuo wakati kao nsi hamanda zinu zijikomboa mdungu joelewa ukaya ngwazingamanyi hao mbabi ukaya nusu ya huwandu wao wanuandu ikao wakana dhama na hamanda zinu
winji wa hao kwa jaka ushinda utekeleze mahutajio ya hema raia ya hao ambose haurumia kalima la shimanga mdungu jorengo kaya hamanga bo complaisance baina ya huwa nduwanu haukaya wa uanzani kwa tusubuti wa hamba zekwelo wakati kaundu za haja shayo ketuzia haukaya ndugo jazi zijiri makati menji heni wakati raia wae ndio yakubidi ya jikomboe ye bahati ko hundi harma maraya ndio wakati warenge jitahidi wa jikomboe wahunde bahati wake jeshi la kitaifa ikaungwa rumiao izua soma haukangwa uvala warumilie wastehi wavililie wakazi bahati mbiko yo ujire deka nusu yansi kwatu bulia kwatu dunga nyisa zengayo zitsaho no wakazi ili waeshi harma hawa ya ubinadamu na maendeleo usoni oku ya iyo hawa ikoma kati ujokaya ye muhimu ndokaya izongwa hutaji yao mfano watolwa nile jeshi la mali leo ngebidi wazidisho mfano huo waonese kwa jaka henda vala ili warenge yezi wajimiliki ama ndio azali yaifanya kwa mahashihi na majana shenda mengo shenda wakati kao asisile jeshi nziani haufakwe yezi sham mali wasawaronesa mfano haukaya iparo rengo namna inu no mwende harma voti za uhaki yezi ireje harma makiesi kaundwa kwa yezi ezenzia za usalama marhaba menj Mahfidh Ibrahim kamro tangalia mbavi banu ngamurukaya Boubacar Keïta ha zalwa 1945 et Alassane Ouattara ha zalwa 1942 Boubacar Keïta handisa urenga dhamana za serikali officiellement rendu 1994 kwa haka premier ministre hata ya 2013 ya vote wa rais haka entre temps président de l'assemblée yabo wataranga mjongo rate no kai ma yote na handisa ngena na mengo miraro endelea yoka yeye de ulio ya ladumia tena iba nu ndu hajele ukaya baba nu hara udingo ukaya harumaya no mboma kugumanyo ya dunia ikawoye Faransa ukabo juu yabo baba nu hara ukaya mrubana Macron yatijue hata wala Senegal mrubana Macron yatijue hata wala Cote d'Ivoire baba nu mbenzo yokaya kairiri dosheshe ya wandohazi wanu de kwa ngarjoka ngo arenda oze population zao nai babe seye ngwa ile wawe namna wasomesha namna ya ukubali inabo docilité haubanu ye ze wala wa Afrika wao dono kaya inabo paternalisme ka wo mzeye ngela demo toujours wandohazi do wado trende shaba nu shabali wo yi mruamvuje kana akili kana ushida ya miliki ntia hai Amdani Nurdini abasaha harumia kalma la shizungu ya hamba complaisance baina ya ho wandu wao ya wala vima wandu hamada wao kao huzamba ro mahaya hawa ngao mazima wandisho fanya hazi wakati uzima wanti pia maraisi wao wali haramaza ntizaru za Afrika wanti pia nusu hawa ngo harmaino makungumanyo ya nurekane makungumanyo ya bavu nekane makungumanyo ya dunia kamili lazima wakena uwanzani baina hao lazima zinti za ula nkuzi ikawa ngaona ze faida za hawazi hundao haramaza tizatu lazima wasaidie wandu hamada wao ikawa wajua saidia wahunde ze faida zao kwa wahara lazima kwa wahara ya ukayanga joka harme Afrika ya leo na ne sida Afrika bahi baju haushababi ikawa walisoshe meza na hambakati haki si haki za ngozi jirio haramaza tizatu zinu ya ukanga sina njongo ngasina na richesse za essayo parce Ibrahim Papa ba hakani para on daida kani para s'il te plaît tu hanji no Ibrahim Papa hanji donc how timizi dio ngabo complaisance effectivement ngo wahara ukaya watije ushababi batije generation nyumeni haramaze dhamana ili watije watambisha how timizi tikanzani inirejea harmanu kutonzima umari tutalewa haonesa mfano wa image kao haziono zimkanti borohoju na ndo wakati yaona le jeshi la kao usympathize dauno de population ya Kimali bahi mimi wangu tiono image zani frappe haku tiono madhamana mawaziri na madirecteur general wakaushilia barbele watawe ili wahifadhi roho zao tukusikana ngesho bahashinu riambie wandu kao ndo wasaidi yao zaanzi za kifujari zinu zauka ewa
yezinu ngizona mwiso maudu za imaginazion malijo jana rakaono wandu wa wakautra hini mungu ngutao ya hifadhiro ho yahe kabanuzi ngizona mwiso na maudu kuna ngojo kautra watandi kwa sababu kama ngojo kautra wake kuna parsiwa kuna na wakeradhi na wesheleo mwiso hao na wesheleka unenda naika zisa vanu leo dawo maudu ngezogisa ukerinzi yawe mzee atikeze mbaga ya tabaruku mbaga wa bomze kairiko zi azuki kwezi urenge mbabi ba utodota wa mbabi ya rezori wishile mbabi holu des ajiri mali neze bwana ziri wanoni zo harbo dikaturio iliyo komoro wishile mbabi kwezi. Salamu alaikum. Alaikum salam. Marhaba ndotokana iso nanzona rajite peske mambazi nchi ikawo zinjivia dokana vanu ikawo wandu wamzao ndongozi nde hawastwa nganzo ike population wajuha skenga mwana ukana masoroda ya mali wa rume namne kawo nde zendongozi vira wa rume na pia ikawo ukana na population yo persécuté na exit na utabishiwa na maisha mazio abi mimi ndo mkonjo omba anambie masoroda kama bundukana na yenya na mchedo fikio kana ban kweli ortrum fom adoji fikiro musahi bahi ani imam kurashe wantu ndabala bahim kazicha ulonzi oni ndobo ngolindao wakati ula wapopikana rando ado chuhaba chai komora wafanye la sawa ana wantu kwa kisa marsura tawaje komora na hizo karje tunasombilea siku kabatu shas libon dojo au ndio hansani lesewan na santi pia mahaba marhaba benji beshe mawasiliano ya kango musizoni sha Afrika mshilimu yelewa izo mwanyasi ya zuki watu baruani ya wonese kao ramboka wai ancien militaire mwabeni wasa habanongo bilika uzo mwendoka ya haonesa inuwo wako haba deontologie ya ema militaire dokaya mrudunga izo ya mbiwao shambri yatiliwa zokaya militaire jeshi sorodange vanu ya dafini o anansi alingi wakati yekahani kwa ordre ikaongendao o kinyume na deontologie no deontologie namna ya kawaida ya urenga nguwa madazi numri ya zivai mrudu wa mboka ya kati d'accord izo le jeshi la maneno wafanya wa mboka ya karna ujua rimilie mrika onge vanu katsu dafini ye uanansi shangu dafini ye wai hiyo ngo ndani ya onesi ngo ya pili ya onesa ilo muhimu ri rejei dukaya haonesa tena ya ukaya haina wakati kao si yundu wakati ya madaunu yabonge lazima jeshi ya dukaya ye roli ya handani dukaya ya hifadhi ye population foka izori zaba banu mahafidhu wakati wenji juge de formation rielewa na yokaya kabati shababi harmo dunia ya leo ikao hayeshi ye tarehe namna ya bishia ya dojua ya remeko tikawa wabiri kudeta no ngari la niyo haino wakati nani le jeshi la mali linu ngwardo rura afas rwahimile rambo kakarja kubali ikaula zo renge pouvoir nu wezingare hamadeli azali azifanya 99 ngarjo rambo kati de namna hiyo chayo rambao lewo dukaya izo wafanya lewo sawa nizo le jeshi la Tunisie la fanya sawa nilo jeshi la tizi wafanya juzibanu hunu hula Kosovo afikiri donc yopi yangeonesa ukaya wakati ngarjo rambo ukaya na rikubali ukaya le jeshi yekale de wakati leshele ya ukabanu kalna ujua li ruare likaze karo wanansi yaboga jore mako tukaya waeshele ukabala ngo uvala hasi sisi ngari walibao ili wari dafi shakwati bala hamru mzima zolizo sisi ramba leo ya ukaya kabati namna bari shida na babi harumwa mashida da sina nusu wanya si harumwa internet wakati mrajore mako yenge ino kudeta cha mwishi ukaya hata rais ya demission rais ya demission yoti kudeta ye kudeta ngejo fanyishi hata tizaba mzabo banu ye kabanu na ntutsa banu na mfumo
wala koloneli wala hambokaya ava hanga mirais na nguturunda vandu ramyokaya side namna hiyo side namna rakao na rejiho kazerne ya budie societe civile madeli ya zamba ya respecte zuyamba societe civile wafanye transition ya population ya Mali wajwele wo wayeshi hanamna yoka wow warejeye ze sharia za iladhimu wazete ya dasturi ya desensi ya hao yabwe kanga robeli yawe nsi ya hatu yokaye waswele raja hiyo ngenjia yokaya yele jeshi wishilie wa resu wafumashishi wishilie ukaya vanu ngabo wanati wakozao vanu ngabo wanada mwikao ngafungwa watina haki vanu ngabo wanada mwauloa watu mahakama ukaya yekaya leo ngabo wanati rekango obonze rekango odana mbokaya inuti haki yekawo hata warishilia yabo iyo tikudeta yabo wishilia uwananti kao wodo waliva ukaya vanu ngarikozao nodo ni mbaya Buen micro. Ewa marhaba menji balati kati rumani mahafidhu ndena tsahe Ibrahim ikao bidia je ya rongo mbavi van amati haonesa ukaka jawa hiya jipangando harmo mpango shange na fikira nzima ya kautsahaya ionese ngone sukaya kaze twabia zilazi jirimali zimkinishiha ngurengo kaya na bakaya le jeshi wilo madhamana hao wanuko wasomo wajatorengewa anihazi wavulizizi wajao aboga mtsanganyo nizo kawo tikati zishi abo zambwatse na ni jeshi mzamani baruani harogwa abantu haonesa ukaya yeye hukaya le jeshi lishinde lisaidio wakazi ngebido wakazi wao waonese mahutaji yao kangwa mzao mabadiliho ekawa sihonziani ambose yode ajokatibabu wasaidiwa dele jeshi okuha hatoso Ibrahim Papa hatoso zenoweka uzijirimali shengurengo kaya madhama na wakijeshi wao watimizi ngwa na msomo jome watsogeza waelewe fasilia taifa no wakazi au kahamba ukaya yekori ya jeshi wiyo yamba ukaya ngebidu yife heda ulawiyo hizo ndizo wakusoma ho wakati wa wedao molikoni anambia ni vehe risala hii marhaba Afrika yar sartimizi elera ya la dimuri fayamo mpango unu yabonga dau na utimizi Mafid Ibrahim we hamba makalima hindini ya mwiso da wakati wa bitabanu haruma ye lafdhi yunuraka umusle mimi le kalama langu sura jori tekeleza bando kaya rizambando kaya ezajirimali zo ujwa mkini hazimkini yani Komor bali na tizirwa jina za Kiafrika izo mimi nakaanza nesheleza banu sisi wa Komor riono enamna rais Ibrahim Abubakar Keita omruka hakana vu haka pisa enamna yatunde ziwa ndele jeisi daende waziri wa handa wa wabaliwa wa harmakazern riono ma ministro hae ma director general hae wakautrawa wakaushilia pado ili watawe iho pia to pia komio donc izo sisi nambao kazinu mkini sijiri Komor mau baisi wa Komor si hanzo hamba utovada abuti haki narijilinde kanongo zingazo jiri Komor ewe narijilinde kazo jiri Komor inge narifahamu rijuka ze jiri Komor mau dumnasi jihambaka mze fulani hatozo adabu mnukadha hatozo adabu manezo ngwajo vuna izo walimao leo donc izo na jona riwono madhamana wenji wakaujusi wa vurzo harma pubeli izo image raziwa na hunu Ulaya hunu madhamana wa Afrika wa jahunu watoji so vurzo harma pubeli zingo izo gazunkini zimkini hene maudi wa maswani hatu jokiri dhamana wa siasa inde mjini ya utofuli wabwe hauya dungwa hauya donc na zingo zinarijuka ewe izo mwalao leo kamduzi vuna maudu kari kufanya namna ukabahundie mwelewano kari kufanya namna ukarishie sheikoza shahawa Komor kangwa shemezao ambao tihaki tukiyodele babina Tanzania mbe hamwiso harmwa emhadisi na utimize habaka ngarbushirio ensi ya Mali bahati njema nguna jele kale oyi hawando mngu ya jelie hamana na wazamba Abu Salim yokaye ma militaire zi engagement wazirenga usoni mwe dunia usoni mwe peuple ya Mali wazistehi na neka kwa jazistehi kuzamba nrosi lo handani joshi babanda na bekati haki ndio bekati namna hiyo. Wassalamu alaikum. Norden mbaye mbabza makalima za mwiso holi horenge kifo mbapi harumai majadiliano mimi hadani no kayati jibi wandu ndrondo risala ya behwa nelejeshi ranziho mrengo yezi afaida hemaranya risale namna waisoma au kaya mndu hao kaya wandu ikao zenongozi jiro harmensi ya hao wazibunga ungao na hangao zikawatabisha iyo risala ya mwandu konge bidoli lizingana polio mpango unute na rikaufanya hafaida hensi ya hatu
dokaya heni mndu wa siasa ikao hasaha yensi zaidi ya maha ikao emaraia ngwa parau mabadilu haya yensi na mrengo kaya ibidi warengwa msomo si wa azali bahi ikao ngarenga ukai mfumashishio singarjua ukaya kawana kana kauruha hawa ya amani hauketi mndu wa amani shanga rirenga ukayo msomo unu na ukaye wahele jeshi wilo wa amini emahutajio kongo alindwa uleo wasaidiensi hao ngorongo zao wandu wa siasa ikaungwa ukinyume ne zileo wandu uringa dhoma na maudu ya ukaya wakubali mabadiliko upanda mwana ikaunga tsahau no wakomor haukaya zinu za jiri zonga zojira mjorenga hamuiso risale ya kijeshi mndu wao nao harumazi za Afrika za hatu wandu wengi wafanya misumo ya ujeshi wohanzo rengayezi he namna hii yote risala njema kikawaida kwa ndugu wanzao waangalie au kaya wo wasomwaji wa vilie nsi ekansi hama Faransa waishia ukaya makati mruja General de Gaulle hanjia shanga mjoka yo wakati kwa le taifa la heli kaivili di jundo rondo kajaka henda yatoe yafakue mru ya voti wayezi shau wakati nsi hao iwahi kombolwa irengwa nai hakawikombewe namna hii sisi wanatabu washashi heni mbangongo tingoishia kudeta mmono azali hazifanya harma hawa ikao kabajaka ngongoza kaunadhimisha yafanyise kudeta no hazifanya ye mwanadamu wote leo jukauja yarinike twamaya au yabehe msomo leo ama lejeshi wajoshinda wazime tarehindi kaungwa unio harumensi ya hatu ikawa shidiwa ritolea fujari joi haruma yezi waone saukaya vanukweli emaraya nyinga nyina haki yeyezeke dofa kulwa ranzima kiesini hauha hamizinga amfikirika uo msomo wa jori veshea haku na wakomori wa walindi yao haku harumale harumamadi hamalizi maraba menshi washizi watukufu wangalizi watukufu ngarjo utimizi rabi ukaya ngarjo sheza ukaya ikaraba leo rikana mpango uso wa kawaida mahusus ukaya rikubali ukaya kaina ukiri ya dunia ya mbangio mji mzima ikezijirio harumwa ya majirani ikezo kazi tukaya msomo sisi rangalia abenge ye unkade wa daula ya haki duwonesa hamade mawasilo kusufanya mfomosi gartuna na vanu uharoma yelafadhu ya maswa courage na mwanadamu ya bidia ya rengi zanungu hemi hono yomi yodio toka hadisi sina watu kanga mjo wa Johnson chaluta ha holi wori hati rongo Zimbabwe wa uongozi wa siasa wa haki yakakena ukiri gartulo zireje yakaya wandu wake harman bayin rara za uhenda na uonesa baadhi ya makalima kao kati na faida abasa yunu harma wakati kao rabo kangaranza wariwane na dictature harmenti ya hatu leo ikamru wakati ngondo waruwa rema disingo afanyao wakaharuma identite ya ile identite ya region identite ya ego liwarilio abasa waruwa kaya haruma namna ya ukaya vanuya ya parte hangu gasiwenji irdiritende vala wale kanga botarasubidi wate ego liwarilio kaya abasa ngafruka ya population ya mali ikawa sulibano leo dukaya waele wakaya wandu wa siasa wa hao wa eshuwe abengeye wakomori mtilo wandu wa siasa kwa wandu wa siasa wao enge wakana za ufanya enge wakana za ufanya wao ndo horeza yentu bani liovana ndoti kira hadalwa ikakoliye mwanansi yasikubarukange haruma chama la siasa fulani haruma warukawo warumishi hari wawono ari wao ndo atokoja wabadilishe haruma hizo nambao na kubalukaya ikawa komoro wakati waduha beukaya kariti d'accord yabon kwati d'accord nano walingo hamba ukaya nyimlo manga na mje kariti kubadukaya mpaka mbiyale manga yende da wabilize ngozi badili ngasimanga kana ba usijiriyo ngani komori ngombe usijiriyo ngamumridina be ukawa wakati ya mkomori ya duhamba ukaya kaisa halemewa yabo kabati azali kabati sambi kabati mamadu kabati fulani wote pia ngarjo watu yabahandu bazima waambe namna wafanye komori ya. Assalamu alaikum. Kumsalam. Yabo ngaramla haoni na unikana rendezvous insha Allah ya mfumo tijao. Salam. Raidi uzalwangu ishioje mwana sina fikira za ujibalia hea usaya mwana ulelo